Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарта республикӑри студентсен ӗҫ отрячӗсен фестивалӗ иртрӗ. Унта ҫуллахи практика тапхӑрне пӗтӗмлетрӗҫ. Мала тухассишӗн 16 ушкӑн тупӑшрӗ. Чи лайӑххи ята тивӗҫнисемпе Надежда Александрова корреспондент паллаштарать. Студентсен ӗҫ отрячӗ хӑйсен ирӗкӗпе пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗ. Кашни ҫулах ҫӗршер хӗрпе каччӑ вӗренӗвӗн практика пайне тӑван республикӑран аякра ирттерет. Пирӗн ентешсем кӑҫал Крымра, Краснодарта, Якутире, ҫавӑн пекех Питӗрте, Махачкалара тата ытти вырӑнта пулнӑ. Пӗрисем лагерьсенче ачасемпе ӗҫленӗ, Теприсем стройкӑра, виҫҫӗмӗшӗсем поездсенче проводникра тӑрӑшнӑ. Уявра чи хастаррисене тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Студентсен отрячӗсене аталантарма пулӑшакансен йышӗнче Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ Андрей Александров. Вӑл ятарлӑ медале тивӗҫрӗ. Тӗрлӗ ӗҫ тӑвакан ҫамрӑксене хастар пулни пӗрлештерет. Дмитрий Дмитриев чугунок отрядра тӑваттӑмӗш ҫул. Вӑл ачасемпе ӗҫлеме кӑмӑллать. Вожатым ӗҫлеме каяс тесен укҫа ӗҫлесе илеймастӑн. Сирӗн укҫа ӗҫлесе илес килет пулсан сирӗн студентсен строительнӑй отрядсене каймалла или проводниксен хушшине каймалла. Вӗсен укҫа тухать, а пирӗн вожатӑсен укҫа ҫук. Эпир укҫа енӗпе укҫашӑн каймастпӑр, эпир каятпӑр кӑмӑлпа ӗҫлеме. Мӗншӗн тесен ачасемпе ӗҫлесси питӗ пысӑк телей, кӑмӑл. Чӑваш патшалӑх университечӗн иккӗмӗш курс студенчӗ Аня Васильева та мӗн пӗчӗкрен вожатӑй пулма ӗмӗтленнӗ. Эп хам пӗчӗк чухне лагерьте каннӑ чухне ма вожатӑсем килӗшрӗҫ. Вот вӗсем каласа пачӗҫ, ҫавӑн пек вӗсем ҫула ӗҫлеме ҫӳреҫҫӗ Хура тинӗс хӗрне вожатӑйсемпе ӗҫлеме. Университета поступить тусан эп те вара пӗлтӗм пирӗн университетра ун пек отряд пур иккенне. И вӗсем тоже Хура тинӗс хӗрринче ӗҫлеҫҫӗ. Эп те вара отрядпа ӗҫлеме каяс терӗм. Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче улттӑмӗш курсра ӑс пухакан Аня Арзамасова ҫуллахи вӑхӑта усӑллӑ ирттерме хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Вӑл проводникре тӑрӑшать. Кӑҫал икӗ уйӑхра 80 000 ӗҫлесе илнине пытармасть хӗр. Питӗ нумай ҫӗртре пулса курнӑ. Мурманск, Новороссийск, Анапа, Сухум, Абхазинче те пулса курнӑ. Малашне эпӗ хамӑн проводница пулса ӗҫлесшӗн мар, хамӑн профессипех ӗҫлесшӗн. Эпӗ медицинӑпа хамӑн пурнӑҫа ҫыхӑнтарасшӑн. Фестивальте визиткӑсен конкурсӗ, ӑс-хакӑл турӗ тата видеоматериалсен тупӑшӑвӗ пулчӗ. Нумайӑшӗ шавлӑ та кӑмӑла ҫӗклекен юрӑ-ташӑпа тӳресене тӗлӗнтерчӗ. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх, чи лайӑххи ята чугунок отряд тивӗҫрӗ. Вожатӑйсем куракансемпе пӗрлех малашнехи ӗҫре ачасен чӗрисене те тыткӑнласса шанма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов.